Komið sæl. Í þessum þætti ætla ég að fjalla TED-fyrirlestur eða sýna frá TED-fyrirlestri þar sem að sýnd tiltölulega ný flugvél sem svona kalluð quadro chopper og þetta í rauninni svona 4 spaða þyrla sem að sýnir listi sínar, það er hægt að láta það halda á glas og annað slíkt. Ég ætla að sýna þetta eftir, þetta eru ótrúlega myndir, þannig að eftir auglýsingar fer ég að sýna þetta. En hingað til minn kominn Sigurður Ingólfsson, hann með fyrirtæki sem að heitir Hannar EHF og hann ætlar að segja mig frá kerfi sem hægt að nota þegar að kemur til með að byggja fyrir fólk sem ætlar að fara að byggja eða verktaki sem ætlar að byggja húsnæði eða eitthvað annað. Velkomin. Takk. Segðu mér frá því, þú ert að fyrirtæki þitt að framleiða ýmiskerfi, var þetta ekki satt? Jó, það til þetta kerfi sem við ætlum að fara að tala núna og síðan til eldri kerfi sem nefna til dæmis BL-kerfið, þar sem eingöngu gerða kostnaðaráætlanir og tilboð. Þetta hins vegar mikið stærra kerfi sem að nær til ferilsins alls frá hugmynd til úttektar á tilbúinni byggingu. En þetta kerfi sem við ætlum að fjalla núna, hvað gerir það nákvæmlega? Svona, hvernig virkar þetta heitir ekki byggkerfið? Já. Hvernig virkar það? Þessi skipt upp í 3 þætti í raun og veru fyrir utan svona hjálpar þætti. Aðalþættirnir eru sem sé undirbúningsþátturinn, samningaþátturinn og síðan framkvæmdaþátturinn. Og í undirbúningsþættinum að þar eru menn að fara af stað með hugmyndir og síðan teikningar, hönnun á húsinu. Í samningaþættinum farið í að semja við einhvern framkvæmdina og í framkvæmdaþættinum náttúrulega byggingin byggð. Já, en fyrir hverja svo kerfið? Kerfið í raun og veru fyrir alla þá sem að koma að þessu ferli, hönnuði, hönnarstjóra, kannski glemdi ég að nefna eigandan sjálfan eða verkkaupan og síðan það fyrir verktakan sem slíkan og byggingarstjóran. Þetta nú fyrst og næst hugsa fyrir þessa aðeila. Já, en hver svona helstu, þegar notanda sem að nota kerfi og þeir sem að framleiða, þá alltaf verið að spekula hver eru kostirnir? Hver eru kostir til þessa kerfi sem þeir eru að framleiða? Kostirnir eru kannski þeir að í þessu kerfi haldið utan öll þessi gögn. Menn að spara sér vinnu með því að færa þetta inn, menn ekki endurtaka færslur á mörgum stöðum, menn að tryggja öryggi gagna, menn að vinna eftir réttum gögnum, allir vinna eftir sömu gögnum, menn að spara sér vinnu með því að geta farið inn á þessu upplýsingar hvar sem eru staddir og sett inn upplýsingar. Já. Þetta sem sé netkerfi, þar sem að þeir sem eru með tölvu eða spjaldtölvu eða hvað sem það nú heitir, að þeir geta nýtt sér þessar upplýsingar og fært inn sín gögn. Já, og þetta kerfi býður upp á það að þú getur verið hvar sem í hvaða tæki sem og verið þá inn í kerfinu og vantarlega þá á vinnustað eða þá á verkstað. Alveg sama hvar ef maður hefur bara aðganginn að netinu. Já. Það spurning, ef ekki að kíkja á kerfið og þú ætlar að sýna mér hvernig kerfið virkar í tölvunni. Já. Við erum konur inn á vefinn hannar.com og hvað tekur við næst hérna út frá þessari síðu? Já, þarna byggkerfið valið, það farið inn á þetta merkið þarna, byggkerfið og þá kemur upp þessi gluggi og þarna hægt að fara inn og velja sér að prófa kerfið. Og það gefin kostur á því að vera með ókeypis aðgang að því í mánaðartíma. Já, þannig að það þarf að fylla út netfang og nafn. Fylla út þessar upplýsingar sem beðið Já, setja inn þessar upplýsingar og þá færðu kerfið hvað? Í mánuð? Ok. En ég komin með aðgang hérna og ég fer þá bara efst upp í hægra horni vantarlega. Alveg rétt. Smelli á innskráning. Færir inn notendanafn og lykilorð. Svona, og svo smelli ég bara innskráning. Svona. Ok, þá eru við komnir inn í kerfið. Já, og þarna hægt að stofna verk í kerfinu. Það hér, við ætlum ekki að gera það, við ætlum að sýna þetta einhvern veginn frá, það hægt að velja hérna tilbúið verk. Já, allir sem að gera stafskrifundu þeir fá þetta sýnisáttanna sem kallað draumahúsið. Já, svona þetta ekki þá bara svona til að hafa eitthvað viðmið? Þetta akkurat þannig. Smella á draumahúsið og þá út frá þessu velja. Svona. Og þá erum við komin inn í þetta verk. Nú verður þú útskýrið þetta fyrir mér, hvað gerum við svo? Já,
þarna hægt að byrja á því að setja inn svona grunnupplýsingar fyrir verkið, hvar þetta hver að byggja, hver arkitekt og svo framvegis. Og hvað gerum við það? Þá ferðu inn í fyrsta liðin bara, yfirlit. Förum yfirlit, hérna smella það. Já. Og þá kom upp valmöguleikar hérna að færa inn í og efst upplýsingar sem að síðan birtast áfram í kerfinu, þannig að það þarf ekki að endurtaka þær og síðan þar fyrir neðan hægt að færa inn ýmsar upplýsingar sem að síðan birtast í svokallari handbók hússins sem verður sjálfkrafa til á meðan á ferlinu stendur og hægt að prenta út sem sé í verklok og afhenda eiganda og byggingar yfirvöldum eins og lögin segja til Annað sem að kannski, eitt sem að vakti þá svona mestu athyglinni á mér þegar þú sýndi mér þetta fyrst, að það þessi kostnaðaráætlun, þessi staðlaga kostnaðaráætlun sem í boði hjá þér í þessu kerfi. Já. Og fyrir við hérna í lið 1-2, staðlaga kostnaðaráætlun. Akkurat. Og hvað svo? Reiknaáætlun hérna? Já, þarna hægt að ná sér í módel sem búið að setja inn í kerfið af mismunandi gerðum. Já. Og þau eru notuð þannig að menn velja sér það módel sem mann með í huga eða þá gerða húsi. Við erum bara öllum að hafa hérna nýbyggingu. Já, nýbygging. Og velja hérna bara einbýlishús á einni hæð og timbri. Tökum bara efsta liðin hérna. Já. Það eru svolítið margir hérna, það eru hvað, 21? 21 liður þarna. Já. Ok, gott og vel. Og hérna þarf ég að setja þá bara í stærði fermetrum og ef að hafa 180. Það algengt? Það góð stærð. Já, góð stærð. Og brúttó þarf ég eitthvað að setja það inn? Það kemur sjálfkrafa. Þá leiðu að smelli hérna þá kemur það sjálfkrafa. Já. Og ég get breytt í? Þú getur breytt í. Já. Ok, gott og vel og ég smelli þá bara hérna á reikna? Já, og þá kemur bara kostnaðaráætlunin upp og efst yfirlit sem kallast samtals og þar má lesa hvert svona aðalkafla eða aðallið í verkinu. Já. Og heildartöluna. Þetta þá sko heildarverðið. Þetta heildarverðið. Og ég verð að spyrja það, hvað eru frávikin í þessu? Eru lóðargjöld, eða sem sagt kaup og lóð og vinnan við að byggja húsið? Það allt inn í þessu? Allt slíkt innregnað í þetta. Já. Og þú sér það strax að þú horfir aðeins niður á skjáin að þar einmitt talað gatnagerðargjöld og síðan hver líður fyrir sig, sundurliðaðar, hvernig þetta reiknað. Þannig að ef mann vilja reikna einhver annað efni í einhverjum tilvíkum þá geta mann strax séð hvað það myndi hafa. Það bókstaflega allt í þessu? Það allt í þessu. Já. Ok, gott og vel. En svo eitthvað meira. Við getum gert meira heldur en að skoða einhverja staðlagar kostnaðaráætlanir. Já. Og ætlar að sýna mér eitthvað meira. Ætlum við sem svo með gátlistan á þetta. Já, þarna svæði fyrir hönnuðin og þannig svæði fyrir hönnunarstjóran sem samkvæmt nýjum lögum. Já. Og hann á að sjá að hönnuðirnir vinni sitt verk þannig að það passi allt saman. Mætti ég bara fara hérna í gátlisti vegna aðaluppdrátta og smella það? Já, til dæmis. Þar þetta flett upp á því sem menn eiga að skila og munna þegar það hanna hús. En segðu mér hérna, nú í þessu kerfi, bókstaflega allt þegar sem kemur að framkvæmdar liðunum í svona byggingum og... Já, eins og við þekkjum til og venjuleg hús þá held ég að sjá þetta fullina það, já. Þannig eru fundagerðir eins og þú sér næsti liður og þar haldið utan sem sé fundi á meðan á undirbúningi stendur, á hönnun stendur. Síðan að þú ferð áfram yfir í næstu kafla, samningskaflana til dæmis, að þá... Hvað myndi það vera? Þá ertu þar með það sem að kannski ráðgjafinn myndi sjá Já. Það myndi ná sér þarna í útboðsgögn og fær þar upp tilbúin gögn fyrir. Já. Og þarna eru komin í svona kerfi sem bara ritill og það hægt að skrifa þetta bara þarna inn. Já, þú getur skrifað þetta inn í kerfinu og prentað út og... Já. Og svo getur þú náður í forskrift hérna líka í Word ef þú vilt nota það frekar. Og já, og ég sé að þetta PDF... Já, þá vistar það þegar þú ert búin að útbúa gögnin eins og vilt hafa þau, þá vistar þau þarna í PDF formi. Já. En hvað með síðan fyrir þá sem kannski ekki alveg átt að sá þessu, hvernig það virkar?
svona notkuna leiðbeiningar. Það nú alltaf svolítið mikið atriði að fólk skilji nú hvernig þetta virkar allt saman. Hvernig myndi maður, ertu með lausn á því? Notkuna leiðbeiningar eru alls þar undir þessum köflum. Já. Þarna eru nokkri möguleikar, þarna eru notkuna leiðbeiningarnar eins og kíkjum aðeins á það. Eins og þú nefndir til dæmis. Og þetta eru mjög ítarlegar leiðbeiningar, farið alveg í gegnum kerfið allt saman. Já. Og þetta ansi mikið? Já, þetta mjög ítarlegt og bæði skýrt út hvernig kerfið virkar og hvernig menn vinna með það. Já. Segðu mér teikningar. Hvar finnum við teikningar? Teikningar eru á þessum kafla sem ég var að nefna, samningskaflanum. Já. Og þar heitir það teikningar og hönnunargögn. Og þar klikkum við á það og förum síðan inn á teikningaskrá. Það er hérna? Já. Og þá birtast þessi flokkar þar sem hægt að setja inn alla teikningar húsins. Já, ef við smelli bara á þessa sem dæmi. Og þá birtist hún í því formi sem að venjan er að geyma svona teikningar í dag, PDF formi. Og það reyndar þetta vista þetta í DFFG ef maður vilja hafa það þannig. Já. Og reyndar eins og all gögn í kerfinu, ef þau eru annað borð tölvutæka þá þetta vista þau þannig. Já, þetta er ansi áhugavert. Hvað fyrir þá sem vilja fara á síðuna, þá þetta ekki á .is, þetta vefslóðin á síðuna? Já, hannar.com. Hannar með 2 r. 2 r, já. Og hefur það á hreinu. Ég ætla að hleypa að nokkrum auglýsingum. Þannig að ekki skipta haldið fram að horfa á þáttinn og ég ætla nefnilega að koma með mjög áhugaverðan umfjöllun á TED.com. þar sem að farið verið það að sýna svona flugvél með 4 skrúfur og hvernig hún heldur balans með glasi og alls konar, og það verður svona alls konar hálfgerð töfrabrögð í gangi með þetta frábæra tæki. Kíkjum á það eftir. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Láttu okkur létta þér lífið. Garðsláttur, þökulagnir, garðaúðun, trjáklippingar. Kynntu þér þjónustu okkar á vefnum alltfyrirgarðin.is. Við gerum fast verðtilboð þér að kostnaðarlausu. Með óbíllyklunum getur þú fengið 4 vildarpunta Icelandair á hvern lítra eða 150 punta á áfyllinguna. Þetta gerir 7500 punta á ári hjá meðalnotanda til viðbótar við öll afsláttarkjörin. Svo farðu þetta 15 kr. afslátt af lítranum í 10. hvert skipti. Þetta færðu hvergi nema hjá OB og Ólís með óbíllyklinum. Við erum þekktir fyrir gæði og endingu. Stimplar, hurðaskilti, barmnælur, vélamerkingar, leiðbeiningarskilti. Kynntu þér málið á stimplar.is. Ultraglós bílabónið er margfaldur sigurvegari í rannsóknum varðandi endingu og styrk. Ef þér er annt lakkbílsins og vilt fallegan gljáa, þá notaðu Ultraglós. Ekki spurning, fæst í verslunum Bíkó og á bensínstöðvum N1 land allt. Fiskikóngurinn sofa við 3 er opinn virkadaga milli klukkan 7 og 18:15. Nýr fiskur alla daga, líka opið á laugardögum milli klukkan 10 til 15. Fiskikóngurinn sofa við 3, ávallt ferskur. Kvótinn.is er lykil síða sjávarútvegsins fyrir sjómenn, útgerðarmenn, fiskvinnslufólk og alla sem hafa áhuga á sjávarútvegi. Kvótinn.is. Er tölvan að bila? Tölvuvinnir.is er alhliða tölvu- og þjónustuverkstæði. Gerum við allar tegundir tölva, PC eða Mac, skjót og góð þjónusta. Tölvuvinnir.is, Langholtsvegi 126, sími 445 0100. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. So what does it mean for a machine to be athletic? We will demonstrate the concept of machine athleticism and our research to achieve it with the help of these flying machines called quadricopters, or quads for short. Quads have been around for a long time. The reason that they're so popular these days is because they're mechanically simple. By controlling the speeds of these 4 propellers, these machines can roll, pitch, yaw, and accelerate along their common orientation.
On board are also a battery, a computer, various sensors, and wireless radios. Quads are extremely agile, but this agility comes at a cost. They are inherently unstable, and they need some form of automatic feedback control in order to be able to fly. So, how did it just do that? Cameras on the ceiling and a laptop serve as an indoor global positioning system. It's used to locate objects in the space that have these reflective markers on them. This data is then sent to another laptop that is running estimation and control algorithms, which in turn sends commands to the quad, which is also running estimation and control algorithms. Suppose that we want this quad to not only hover, but to also balance this pole. With a little bit of practice, it's pretty straightforward for a human being to do this, although we do have the advantage of having 2 feet on the ground and the use of our very versatile hands. It becomes a little bit more difficult when I only have 1 foot on the ground and when I don't use my hands. Notice how this pole has a reflective marker on top, which means that it can be located in the space. You can notice that this quad is making fine adjustments to keep the pole balanced. How do we design the algorithms to do this? We added the mathematical model of the pole to that of the quad. Once we have a model of the combined quad-pole system, we can use control theory to create algorithms for controlling it. Here you see that it's stable, and even if I give it little nudges, it goes back to the nice balanced position. We can also augment the model to include where we want the quad to be in space. Using this pointer, made out of reflective markers, I can point to where I want the quad to be in space, a fixed distance away from me. The key to these acrobatic maneuvers is algorithms, designed with the help of mathematical models and control theory. Let's tell the quad to come back here and let the pole drop, and I will next demonstrate the importance of understanding physical models and the workings of the physical world. Notice how the quad lost altitude when I put this glass of water on it. Unlike the balancing pole, I did not include the mathematical model of the glass in the system. In fact, the system doesn't even know that the glass of water is there. Like before, I can use the pointer to tell the quad where I want to be in space. Okay, you should be asking yourself, why doesn't the water fall out of the glass? 2 facts. The first is that gravity acts on all objects in the same way. The second is that the propellers are all pointing in the same direction of the glass, pointing up. You put these 2 things together, the net result is that all side forces on the glass are small and are mainly dominated by aerodynamic effects, which at these speeds are negligible. That's why you don't need to model the glass. It naturally doesn't spill, no matter what the quad does. Striking a moving ball is a necessary skill in many sports. How do we make a machine do what an athlete does seemingly without effort?
This quad has a racket strapped onto its head with a sweet spot roughly the size of an apple, so not too large. Machines can not only perform dynamic maneuvers on their own, they can do it collectively. These three quads are cooperatively carrying a Skynet. They perform an extremely dynamic and collective maneuver to launch the ball back to me. Notice that at full extension, these quads are vertical. In fact, when fully extended, this is roughly 5 times greater than what a bungee jumper feels at the end of their launch. The algorithms to do this are very similar to what the single quad used to hit the ball back to me. Mathematical models are used to continuously replan a cooperative strategy 50 times per second. Interaction doesn't have to be virtual, it can be physical. Take this quad, for example. It's trying to stay at a fixed point in space. If I try to move it out of the way, it fights me and moves back to where it wants to be. We can change this behavior, however. We can use mathematical models to estimate the force that I'm applying to the quad. Once we know this force, we can also change the laws of physics, as far as the quad is concerned, of course. Here the quad is behaving as if it were in a viscous fluid. We now have an intimate way of interacting with a machine. I will use this new capability to position this camera-carrying quad to the appropriate location for filming the remainder of this demonstration. So we can physically interact with these quads, and we can change the laws of physics. Let's have a little bit of fun with this. For what you will see next, these quads will initially behave as if they were on Pluto. As time goes on, gravity will be increased until we're all back on planet Earth. But I assure you we won't get there. Okay, here goes. You're all thinking now, these guys are having way too much fun. And you're probably also asking yourself, why exactly are they building machine athletes? Some conjecture that the role of play in the animal kingdom is to hone skills and develop capabilities. Others think that it has more of a social role, that it's used to bind the group. Similarly, we use the analogy of sports and athleticism to create new algorithms for machines, to push them to their limits. What impact will this breed of machine have on our way of life? Like all our past creations and innovations, they may be used to improve the human condition, or they may be misused and abused. This is not a technical choice we are faced with, it's a social one. Let's make the right choice, the choice that brings out the best in the future of machines, just like athleticism and sports can bring out the best in us. Let me introduce you to the wizards behind the green curtain. They're the current members of the Fly Machina research team. Federico Gugliaro, Dario Brescianini, Marcus Henn, Sergei Lupashin, Mark Muller, and Robin Ritz. Look out for them. They're destined for great things. Thank you. Þá er komið að lokum þessa þáttar. Ég þakka bara fyrir áhorfið og enn og aftur hvert fólk til þess að senda mig tölvupósta á olafur@netkennsla.is og einnig er hægt að sjá þáttinn á INN TV.
á eldri þætti. Nú alla laugardaga í sumar þá ætla ég að vera með námskeið hérna á INN, í höfuðstöðum INN, hérna á Fiskislóð 14, þar sem ég ætla að kenna fólki að nota iPad og hægt að kynna sér það allt saman á vefnum netkensla.is. Alla laugardaga frá klukkan 10 til 1 á morgnana. Kíkja á það endilega. Þakka fyrir mig í kvöld, verið sæl.